Мӗскер-ши вӑл чӑвашлӑх? Иртен пуҫлатӑп та каҫчен, ҫакӑн ҫинчен шутлатӑп хам пӗччен. Мӗскер-ши вӑл чӑвашлӑх? Кӑшкӑрашса ҫеҫ ҫӳрени пур пулнӑ та пулатпӑрах тени чӑвашлӑх-ши вара? Хӑш-пӗрисем шутлаҫҫӗ ҫапларах. Кӑшкӑрашса ҫӳренипе анчах пӗлетӗп, пурнӑҫ тума ҫук пачах. Эппин, кӑшкӑрашни чӑвашлӑх мар, эппин, куштанланни чӑвашлӑх мар. Мӗскер-ши вӑл чӑвашлӑх? Чӑвашлӑх вӑл сӑпайлӑх, ӗҫе савни, ваттисене хисеплени, тепри тунӑ ӗҫе курма пӗлни. Чӑнлӑхпала тӗрӗслӗхе элем евӗр курни. Чӑвашлӑх вӑл ҫемье тытма пӗлни. Атте-анне тесе чӗре кӑк-кӑк тапни. Чӑваш чӗлхишӗн тӑрӑшни ламтайсене ялан асра тытни. Чӑвашлӑха пулать шупрама, ыйту тӑратрӑм хамӑма. Паллах, ӑна пит ҫӑмӑл ҫухатма. Паллах, ӑна пит йывӑр упрама. Ҫухатасси анаталла утни, кустӑрмана кусса кайтӑр тесен тӗкни. Упрас тени ту ҫинелле утни, хӑвӑнчине пит йывӑрлав хуни. Чӑвашлӑха упрас тесен, чӑн-чӑн чӑваш пулас тесен сӑпайлӑ пулмалла, куштанланса каппайланса ҫӳрессинчен пӑрӑнмалла тата ӗҫе юратмалла. Ваттисенчен вӑтанасси, теприн ӗҫне хисеплесси тепре ялан пулмалла. Чӑнлӑхпала тӗрӗслӗхе ламран лама килекен ӗҫлӗхе элемпе курмалла. Ҫемьешӗн, ямахатшӑн тӑмалла. Чӑваш чӗлхишӗн кирлӗ чух унтан хакли вӑл ним те ҫук. Чӑнулӑх пек кӗрешмелле, чӗлхе вӑл пурнӑҫ темелле. Ламтайсене асра тытса, вӗсен сӑнне умра курса, хӑв, хӑв тунӑ ырӑ ӗҫ-хӗле вӗсен тарасӗпе сан вӗҫмелле. Ҫапла кӑна чӑвашлӑха пулать пуль хӑварма ялан.